Biba Debbarma. Biba, nono lamsogo. Belai kheno hambai, tini nongni bwskango ang kok sana bagwi chance mankha. Ani khorang kwtwi bai no hinsiwano, kwtwi bai norokno khwnarinani bagwi. Belai belai kheno hambai maro kisisa jora ano rwma bagwi. Biba, ang toni nogo phai sokphaikha, bahai sap sap tong? Life mane ta hini sanai tabuk jotono jan jan life busy tongo. Chini parao bo tongo, tabuk chini nogo hwnkhe tabuk ang bo phataro tongjago, ang tabuk at present mane Jaipuro, Rajasthano tong tongo, ah jaga ang private company job khlai tongo. Hinkhe ang chutio no phaimani, phai tabuk iko norok bai kok sana bagwi chance mankha. Hinkhe chini nogo hinkhe tabuk ani baba tongo, ani ma, ani dara, bachwi, hinkhe tei bini cherai masa tongo. Norok khorok bwswk achaisong, Biba? Chwng achaisong khorok bwrwi, bwrwi khoroktham, chwla masa. Biba wngkha Manosi ni bahanok. Manosi khe bwswk jotoni se okra na kwchar? Bo ani bai wngkha kwchar. Puila hwnkhe chwng puila ni simi sai thangsi hwno, bai ani okra, tarpore ani dara, tarpore bai Manosi, tarpore ang khe last. Biba, nini babu le tamo khai? Ani baba hwnkhe headmaster, tabuk bo retired. Hwnkhe tabuk haino hai bo Khumulwngo Sasa Academy o as a principal o khai tongo. Biba, nini umor rok bwswk tabuk, nini age bwswk nini? Ani umor rok tabuk 29 rok wngkha ta. Kok kwrwi, laisino kok kwrwi, aswk kisisa umorono belai nini khorangno nwng pisarkha, belai khorang kwtwi khe buino buino khwnarwi tongkha nwng. Hambai ma rwo aboni bagwi. Biba, ang tei kaisa swngna muchungma khe bwswk jora nwng pora suna khaikha? Ang computer o master degree khaikha, Master of Computer, MCA complete khaikha Shillong o. Hwnkhe ani ang 12 jora Agartala o no poriwi thangkha. Tarpore ang graduation, post graduation Shillong o thangwi khaikha. Tabuk Rajasthan o tongwi hwnmani la abo bo bisio nwng thangkha, taklai da thangna seman rogo thangmani abo? 2 years back, 2 years ni swkang, mane tabuk bai khe ang 2 years wngwi tongo ah jaga. Puila rwchapma rok bo bisi rogo nwng wngkhana rwchapna chengma rok? Rwchapmung to ang tahani sanai, cherai ni simi no, cherai ni simi no bolte 8 years, ani baba belai khano mane supportive, rwchap, agi bo ani baba college life o, bini college life o bo rwchabo, mane bo mane khub rwchapmungno hamjago ta. Hwnkhe chwngno agi cherai ni simi no je ani bai Koto, ani bai Manosi, tei ano bo nokni teacher, mane nogo phai chini phwrwng phaio. Bono every Saturday and Sunday chini guru phaio ta. Hwnkhe chwngno aphuru ni simi no classical music chwngno phwrwngwi tubukha. Bo bisi rok wngna abo? Obo o bisi wngkha 2005. 2005 rok wngkha. Bo class nwng aphuru? 2005 rogo ang bo class o ang muitu maya wngwi tongkha. Exact class 8, class 8 rok wngkhana, class 8 rok. Tabuk Manosi bo aphuru nwng bai swrwngo, ek loge no? Chwng khoroktham, khoroktham bahanajwk, chwng ek loge no baba chwngno, bo rwchapmung hamjakmani bagwi, bo khlai mayani bagwi, mane bo je bini bwsarokno, mane rwchapmung aswk khe hamjago ani baba, bini bagwino chwng tamo hinwi sanai tao kisa misa iko sinijagwi nokni hamjakma manwi tongkha. Saregama complete da khaikhe norok Bisarod rok a jorao jephru swrwngkha? Chwng Bisarod complete khailiya, tang hwnkhe second year porjonto thangkha. Tophano chini guru chwngno nogo phai pura phwrwng phaio, as a exam mani obono, abo khai thangwi ri maliya. Koyekta problem mane aphuru kaisa kebengmung rok phai thangkha. So, Bisarod khe complete khaiyani hin mankha. Tophano mane classical ni pura chini guru nogo phaino phwrwng paio chwngno. Abo to nwng puila ni a jora ni kok se nwng sai khna, je jora nwng puila swrwngna chengmani, nwng nini guru tongmani norokno phwrwngkha kubuino. Phiya je modern rwchapmung, tabukni je kwtal kuk Kokborok rwchapmung rok rwchapna chengmani, abole bo bisini simi rok chengkhana? Iko 2000 rogo ani puila rwchapmung ongkhorkha. O rwchapmungno ang nokni bwskango kisa heneri khwnarwna muchungo. Aswk to famous wngliya hwnwi ang kha khaio. Tophano ani first rwchapmung recording khaimani abono. Aphuruni simi chengwi thangkha ta nini rwchapmungni haphar, haya da nini rwchapmungni langma? I, aphuruni simi no, 2000 ni simi no hinwi mano. Mane aphuru no ani first recording wngkha. Kebo khoroksa le khoroksa nono talang khana, sabo omo hai khe nono talang khana? Tamo hwnkhe ani bai Manusi bo to swkangni simi no rwchabo. Hwnkhe bini twi bo ang, bai bo rwchabo, hwnkhe bini twi bo ang swrwngkha. Hwnkhe hai kheno iko kaisa Surojit hwnwi, tak phano ang bono muitu mano, tak bo biyang tong ang saimiya. Mane bo no chance rio ani first rwchapmung no recording khaina bagwi. Hwnkhe tei ani audio cassette o ani bai Nilima bobo tongo a rwchapmungo, chwng eklogi no a rwchapmungno kari laio. Rwchapmung kokthai buptwi abo chwngno kisa khwnarwi de mano? Rwchapmungni kokthai wngkha Malai di nwng ano sal phai kheno. Well, hwnkhe bo kokthai sai khwnarkha, hwnkhe to tabuk bari kwlaio bini khorang kisa khwnalaiano. Biba puilano tabuk rwchapmung tangsa khwnarwgadi kisa khwnai nagana. Nwng je puila rwchapmung bai chengmani nini rwchapmungni life no. Biba hwnkhe nwng chengwi mankha rwchapmung do. Malai di ano nwng sal phai kheno, watwi bisingo o tongthokni salo. Malai di ano nwng sal phai kheno, watwi bisingo o tongthokni salo. O mol tong sini nwng phai sidi ani didayo, ani didayoi. Malai di ano nwng sal phai kheno, watwi bisingo o tongthokni salo. Tal yapiri se khe o moina rwchabo, khumbar motom khe o bong bwrai berengo. Tal yapiri se khe o moina rwchabo, khumbar motom khe o bong bwrai berengo. O mol tong sini nwng phai sidi ani didayo, ani didayoi. Malai di ano nwng sal phai kheno, watwi bisingo o tongthokni salo. Hambai belai kheno. Belai khwnathok khe chwngno rwchabwi khwnarwkha Biba. Biba, nwng bwswk jora nwng rehearsal rok khainogo, practice rok khaina? Age chwng practice khaiphuru chini guru bai every Saturday o bo chini nogo phaio, Saturday Sunday, hwnkhe sarigo like 1 hour, hwnkhe tei aichugo iko 1 and half hour rok. Aboni yagulo tei kaisa rwchapmung nwng rwchapkha, belai khwnathotok, belai hit wngjak, record khaijak, abo hai bo rwchapmung wngkha na, kisa saimano muchung. Omoni yagulo ang tabuk Miling Malang tei Rutuk Rutuk Naio, Naithok Khumbar, amo hai tei kaisa kainwi rwchapmung tongo ani. Nini jorano nwng bahai khe lairo, time pass bahai khe khai? Ang ahaino tongphuru rogo ang, like, ang rwchapmung haino henerwi tongo. Jephuru absent wngo ang rwchapmung khwnao. Kwbang kuk boptwi rwchapmung rwchapna muchungjakkuk nwng? Sad song, romantic, kisisa mwsa totok, abo hai type ni boptwi rok nwng hamjak rwchapnani kwbang? Rwchapna muchungma khai kisa mwsa thotokno bisi ang hamjago. Do hwnkhe aboni yagulo je rwchapmung bobo nwng chengkha rwchapmung thaisingo Malai di ano hwnmani yagulo nwng bo rwchapmungno rwchapkha? Omoni yagulo ang iko Miling Malang. Miling Malang abo bo bisio? Miling Malang 2014 5 de wngkha, 5 rok. Kwbang kuk nini babu no nono chubakha, nini ama khe, nini ama khe hamjakya da nono, norokno bisi, norokno aswk kwbang chubaya da, tamo hin? Ma bo hamjago, baba support khaimani bagwi ma bo tongo logi, ma bo support khaio. Miling malang a rwchapmungno khwnalaina. Belai khwnatotok, belai popular, belai hit wngjak, super duper kaisa jorao. Tabuk songno jora jora khe belai belai kheno super duper hwnwi hinjago. FM twi to uram uram awai wngwino tongo. Miling malang chakhani o bwkha. Belai khwnatotok. Tei khe biya Bibani khorang bai khe ongkhorjak norokni aro sogwijago o rwchapmung. Biba hwnkhe tamo bahai miling malang khwnao bwla tabuk? Do ma khwnalainai. Ang puilano sana muchungo o miling malangno, rwchapmungno swikha. Tei tune, sur jotono bo omo rikha Suhel. Ang belai kheno hambai ma yapharo. Ang face to face bo bono abo man sajakno, tophano ang mane bwkha baino bono hambai Suhel, nwng o rwchapmung ano rima bagwi. So, thank you. Aw, Suhel se swiyo na abo? I, Suhel. Chwng khe uansugwi tongkha, bising bising khe yang Bibano swiyo, Bibano rwchabo hwnwi. Chini Kokborok rok le kwbang kuk omo hai nwngo he da Biba? Amtwiya, mane Suhel no swiyo o rwchapmungno. Do Biba hwnkhe chwng khwnawano ready wngjak, chwng tiyar wngjak jotono. Khwnatok phano haino wngya. Chwng tabuk tiyar. Without music, ang haino nongno bwskango henere khwnarinai. Miling malang chao ani o bwkha. Miling malang chao ani o bwkha. Naidi mokolo ani sampili nugwi tongkhwna. Serek sarak kwmai thango ani o bwkha. Serek sarak kwmai thango ani o bwkha. Miling malang chao ani o bwkha. Miling malang chao ani o bwkha. Naidi mokolo ani sampili nugwi tongkhwna. Serak sarak kwmai thango ani o bwkha. Serak sarak kwmai thango ani o bwkha. Mokol bwlaio pantwi thairio, khani maya nwng ano ritero. Mokol bwlaio pantwi thairio, khani maya nwng ano ritero. Serek sarak kwmai thango ani o bwkha. Serek sarak kwmai thango ani o bwkha. Miling malang chao ani o bwkha. Miling malang chao ani o bwkha. Naidi mokolo ani sampili nugwi tongkhwna. Serek sarak kwmai thango ani o bwkha. Serek sarak kwmai thango ani o bwkha. Hambai. Khwnathokha belai belai kheno Biba. Well, omo haino rwchapmung aswk khe borokni khugo henerjago, aswk khe rwchapmung obo rwchapjago. Kokborok rwchapmung rokni bisingo jotoni sile kwbang kuk rwchapjakmani rwchapmung wngkhano o rwchapmung miling malang hwnmani. Tamo Bangla kok sanai, tamo Kokborok sanai, jotono mankha khe o rwchapmungno rwchapwino naio. Ang sak baithang mokol bai khe ang nukha. Tini le ang yakar glak ang Bibano je mansak bini kokno chwng saimanani bagwi sai tongnai. Biba ang kisa kok om hai nono tabuk swngnai, phat phat khe swngnai, nwng phat phat khe bini answer no ma rwnai ano. Goro gosi sagri nwng. Try khainai. Dosadi ama babu buma buphani bisingo jotoni sile sabno hamjakuk? Ma bai babano. Sabno se no ang khoroksa se ma hwnai nwng khoroknwi option narwkjak. Baba. Amano tamni bagwi ya? Amano bo hamjago, tophano ang, mane, babano bisi, bisi de hinmaya. Mane, ang puila, mane, babano hini phaio ang. Mui borokni bising jotoni sile thokjakmano bobo nwng? Chakhwi. Tam chakhwi? Muya chakhwi, wak bahan diwi. Jotoni sile thokjakya nwng mui borokni bisingo, nwng abo chwng cha sukya mairango suru se bokya nwng abo bo mui abo? Mui borok mairango bokya amo le kwrwi. No, mui hani bisingo jotoni sile thokjakukmani bobo? Wak bahan. Wak bahan bai khe mui songwi da na mosdeng da na bahai khe bahai khe? Mosdeng. Mosdeng. Jora, bo jora no jotoni sile hamjakuk, phung ajir chiri na kisa dibor na sarik na hor kuthuk? Sarik. Mol ni bising bo mol hamjago, watwi mol na kutung mol na maising mol, bo mol no nwng jotoni sile hamjak? Maising. Tamni bagwi maising hamjak? Maising ni weather hwnkhe kisa tam hinai cool, cool no hinmanai, cool no. Saimaya cool hinmani simi da maising o khe aswk tukuna rok nangya, aboni bagwi da maising rok hamjak jani saimaliya. Tukuna amtwiya, mane amswk kolom ya. Chwng naidi, maising no kwtang bagwi hamjak, maising jora hwnkhe aswk tukuna nangya chwng. Hati baro waisa waini swkle chwng aphuru gap rok ri mano tukuna. Amole haino, tophano tukuna nango. Hai, tukuya rok tangdi. Chini bwsakno chwng clean khe tongna nango. Twi bai phano warm water bai khe phano tukulai di. Do, sagadi hingkha khe nini langmani muchungmani tamo? Ani langmani muchungmung khe ang kaisa kotor playback singer wngna muchungo. Nwng tabuk le Jaipur o se thangwi nwng job khai tongo. Tamo hwnkhe a job khaimani bisingtwi khe nwng o nini muchungmani no fulfill khai da mano? Ang try khaio, ang fulfill khainani hinwi, iko hai kheno ma khailainai. Do sadi, bopti kanmung chumung jotoni sile nwng kwbang kok hamjak kok? Ri borok chini, rignai borok hamjago. Jotoni sile nwng bono borom rwmani admire person sabo? Ani babano. Belai nwng buphani bok tolong sukano. Nini babu nono saka nwng rwchapmung no yakar rwsidi. Tini ni simi ang sao hwnwi hwnkhe nwng yakarna da sa? Ba, ani baba ano kundini rwchapmung yakar di hinglak. Do sagadi hwnkhe ang ta kisa swngna muchungo nini ama bai babu. Nini ama bai babu ni kok mungsa phai chwng sio jotoni sile sabo nono bugo? Ma. Khwnadi nini babu ya nini ma no jotoni sile kaham wngkhana. Nini ma khe norokno kaham khaina naima bagwi nono buna ta. Norok mirik na mar kheno akar na ta chwrai phuru rogo. Tamo hin? Cherai phuru rogo to jotoni kisa soitan tong gano. Haiya, baba bo buo, tophano ma to bini bwsano obviously bo, anma housewife bo bini bwsano kaham khe tlangna bagwi. Do ta kisa swngna muchungo, thwngmungni bisingo bobo nwng jotoni sile hamjak, football, cricket, volleyball? Cricket no naijago bisi. Thwngde thwng sagadi do. Thwngle thwngjakya, cherai phuru agi hani kisa tiya match rok nai. Hwnkhe thwngnani le hamjakmani bobo? Thwngnani hamjakmani hwnkha hwnkhe table tennis rok. Table tennis se? Turo tong nini? Table tennis to kwrwi, college life o thwngkha. Sagadi to college life hwnkhe muitu manwi thangkha, best friend sabo nini? Ani best friend hwnkhe college life ni sana thangkha hwnkhe Amina Patel, bo hwnkhe Arunachal ni. Tabuk le sabsa? Tabuk best friend hwnkhe to ani bai, bai Manosi. Ang bono joto kok share khaio. Agini simi bo share khaio ang bono kok. Hwnkhe nini bai bai to nwng ma tongya, hwnkhe WhatsApp twi rok, Facebook twi rok chatting rok wnglaita, hai da? I, amtwi no tangni juk to WhatsApp, Facebook. Ko bai tam song tini do phunukla mui rok video calling do call khainai omo hai rok da wnglaisa. Obviously, obo tongnai no ang ringya hwnkhe bono swnghoro, bo bo ano item rok je kunu swnghoro. Miling malang, mane aro rwchapmung belai khwnathok khe thasing rwchabwi khwnarwkha. Haino hai hwnkhe rwchapmungo thanglaino kwbangma bini rwchapmung ongkhorjak. Tamla aswk kwbang kok salaikhe rwchapmung khwnanani jora manglak. Haino hai ang rwchapmungo thangphio nai. Tai tangsa rwchapmung khwnarwnani bagwi bono sanai. Miling malang to ani muchungtwi rwchap khwna thasingo ang sama bagwi. Tabuk Bibani muchungtwi tangsa chwng rwchapmung khwnalainai. Biba nwng tam rwchapmung yapharnai tabuk? Chwngno tangsa rwchapmung khwnarwkadi nini muchungtwi. Hambai, o rwchapmung omo bo ang Shillongo tongphuru, omo o chini hao phaiya konwi omo recording khaimani ang o rwchapmungno belai kheno khwnathokjago. Ang kha khlaio norok bo khwnathokjakna hwnwi. Ang omo Biswamoni baino rwchapmani. Ang nong bwskango tabuk obo rwchabwi khwnarwni. Malayani malaima, nuglayani nuglaima. Malayani malaima, nuglayani nuglaima. Kok biti salaima kwnwi khe. O jora ta pailang sithwng, o jora ta pailang sithwng. Malayani malaima, nuglayani nuglaima, kok biti salaima kwnwi khe. O jora ta pailang sithwng, o jora ta pailang sithwng. Nokha mwchang rwtwi talsa lathukiri, ano mwchang rwnai nwng. Nokha mwchang rwtwi Talsa lathukiri ano mwchang rwnai nwng. Kwnwi chwngno chini chasmaino tangwi halok manju rwnai nwng. Malayani malaima, nuklayani nuklaima, kok biti salaima kwnwi khe. O jora ta pailang sithwng, o jora ta pailang sithwng. Hambai. Khwnatokha haino hai Biba, belai belai kheno hambai rwchabwi khwnarwmani bagwi. Khorang kwtwi, khorang kaham, khoroksa rwchapnai wngna thangkha khe jotoni chile tamo nangkuk? Obviously, bo classical trained wngna nangnai. Bini oro classical base tongna nangnai. Bo classical ni bare sai manjak wngna nangnai. Kokborok rwchapnairokni bising jotoni chile nwng hamjak kukmani khorang sabni? Tabukni jorao ang rwchapmung khorang kwtwi khe tabuk ang agi hinkai bai Konthotini khorangno ang khwnatokjago. Hingke tabukni, tabuk je at present o tabuk je hingke ang Bipashani khorang belai khe khwnatokjago. Chwlarokni bisingo le samni khorangno hamjak? Chwlarokni bisingo hingka ang Da Biswanath. Phiya nwng bwrwirokni bisingo nini baini mungno naliya. Nini baini khorangno bui belai kheno khwnatokjago. Khwnatokjago baini khorangno bo. Hindi songs rok nwng khwnana, Hindi rwchapmung rok khwnana, Hindi rwchapnairokni bisingo sabni khorang jotoni chile hamjakuk? Asha Bhosle. Ang bini khorang bo belai kheno unique wngjago ang, Asha Bhosle ni khorang. Hingke Neha Kakkar. Chwlarokni bising khe samni sa? Chwlarokni bisingo hingka hingke to tak to kwbangma singer no kaham kaham rwchabo. Arijit Singh ni khorang kheno belai khe khwnatokjago ang. Biba, nwng Hindi rwchapmung rok le rwda rwchap twrwng? Hindi rwchapmung to ahaino kisa misa amsuk to rwchapya ang Hindi rwchapmung, chini Kokborok rwchapmung no ang hamjago. Hingke ang Kokborok rwchapmung no rwchapna muchungo. Ang amsuk Hindi rok khai amsuk mane rwchapna muchungya. Ang chini rwchapmung no ang bisi rwchapna muchungo. Phaidi o jora ang sanai Naithok Khumbar hwnmani o rwchapmungno chwngno kisa khwnarwdi hwnwi. Biba bini khorang bai khe ongkhorjak o rwchapmung record wngjak. O rwchapmungno haino hai khwnalaiano. Biba chwngno tabuk khwnarwsidi Naithok Khumbar hwnmani o ma khwnarwnai. Tamo hin? Aw, ma khwnalainai. Sabni swijak oble? Omo bo haino hai Sohel ni no, ano loge o rwchapmungo loge rijak Sohel, Sohel no, o rwchapmungo Sohel ni khorang no, chwla ni khorang, bwrwi khe ang. Ahaino henari khwnari suwano. Belai mwnwi mang tongno, norok khwna khwna Biba mwnwi kharok da hanjak saimaya mwnwi mang tongo, ang bai saimaliya tini. Naithok khumbar barwi tongo jora siklao. Siring sarok malai rio kwnwi bwkhano tongthokmani. Nwng bai malai tongthokmani. Nwng bai malai. Naithok khumbar barwi tongo jora siklao. Siring sorok malai rio kwnwi bwkhano tongthokmani. Nwng bai malai tongthokmani. Nwng bai malai. Kwnwi kwnwi malai lai khe salhapma sirwkya. Naibo naibo nini naithok se pailiya. Kwnwi kwnwi malai lai khe salhapma sirwkya. Naibo naibo nini naithok se pailiya. Ang le jora bai mwchangjak, ang le jora bai gothokjak, ang le jora bai mwchangjak, ang le jora bai gothokjak. Naithok khumbar barwi tongo jora siklao. Siring sorok malai rio kwnwi bwkhano tongthokmani. Nwng bai malai. Sal bai hor bai nono wansukmang jora selai thango. Nono gana manwi khapang kha swrango. Sal bai hor bai nono wansukmang jora selai thango. Nono gana manwi khapang kha tongthogo. Nono karwi wansukma kwrwi hamjakma nono ang riwi tongthokmani nwng bai malaiwi. Hambai belai belai kheno. Hambai Bibano hain hai rwchabwi khna rwmani bagwi. Pairi sidi, pairi sidi hinwi tongkha Biba khe biyang jan thanan bagwi aswk dokha. Biyang thana tong? Thangya kun jaga no. Do, hai phano kok kwrwi yakar sinai bono kwbang jora laikha, kwbang jora nakha bini jora aswk kwbang naglakha Biba, tai aswk kwbang jora kwrwi. Sagadi do ang tai kaisa kok sana muchung. Nini joto ni chwla hamjakmani, nini no karwi rwchapmung. Joto ni chwla hamjakmani Kokborokni. Nwng abo belai kheno hamjago, belai kheno khwnatokjago, khwnamang khwnamang tongna muchungo, khwnaplaimang tongphano tai akaya abo hai rwchapmung tangsa, bobo abo bo rwchapmung saimana muchung. Joto rwchapmungno khwnatokjago ang, chini Kokborokni. Joto? Ehe, mane khwnatokjago. Nwng le jotono khwnatokjago hwnwi sakha khe, Gulap Simi da Khumbar abo khe khwnatokjak? Khwnatokjago abo bo. Cha bwla hwnmani tamo abo khe khwnatokjak? Abo to famous se tabuk. Hwnkhe do sai khwna rwgadi, bo rwchapmung joto ni chwla nwng hamjak kukmani. Selaiya, akaya abo khwna bono. Ani baini no, bai Manusini, ma de mankho hwnmano ang, mane ang akaijakya hai ma tongo ta ang. Aswk o rwchapmungno aswk khe jeswk khwnao, amswkno ang, mane o rwchapmungo kwlwgwi thango hwnwi ang kha khlaio. So ang o ma de mankhono ang belai kheno khwnatokjago. A rwchapmung rok jephuru ongkhorkha, aphuru nwng bo class pori? Class 6, 7 rogo wngkhana. Nwng class 6 o pori aphuru? Amswk rogo wngkhana. Ba, belai kheno kwcham wngkha khe, belai kheno khwnatotok rwchapmung haile ma de mankho, muitu ano hwnmani. Twrwk twrwk chwng bwskang phaising thang tongo, ang rwchapmung haino hai khwnanani thang tongo, rwchapmung tai tangsa khwnani ya khe mana khai tongkha ano tai, tai ya, tai ya hinwi nai. Hai phano ma rwchapnai tini kok kwrwi live ang nwng bai tabuk kok sai tongo je mansak nini muchung twi wnglak, chini muchung twi se wngnai. Tini salsa jora twi. Hwnkhe rwchapmungo thangphinai Biba nono tini yakaira je mansak nini khuktwi ongkhorjak rwchapmung nono khwnanai chwng. Nini khorang bai khe je rwchapmung ongkhorjak tamo hwnle salsa tini aswk hakchalo nini oro phaiso bai khe. Ma rwchaplainai, belai khe hambai nongno, oro phai chini aswk hachal, Agartala bai, Aguli bai, Monu, norok ang bai malaina bagwi. Do hwnkhe tabuk khwna rwgadi, rutuk rutuk nai hwnmani a rwchapmung abo chwngno kisa khwna rwgadi, hwnkhe tabuk live khwnai naina muchungo nini khorang bai khe. Hao. Haino hai teisa ma rwchaplaijaonai o rutuk rutuk ang o rwchapmungno bo belai khe khwnatokjago. Hwnkhe tabuk ang nong bwskango o rwchapmungno khwna rwano hene riwi. Do. Rutuk rutuk naio khale nono, rutuk manya phano nono sano, rutuk rutuk naio nono angle, rutuk manya phano nono sano, sadi tabuk nini khani kokno, manya manwi no phano manwi mano, nini khani kok tini saya hinkhe buile nini manthai segwi mano, segwi mano, segwi mano. Rutuk rutuk naio khale nono, rutuk manya phano nono sano. Hamjakma kha bising chobwi nwng, swngyawi nwng tini bini mung. Hamjakma kha bising chobwi nwng, swngyawi nwng tini bini mung. Khapango kobwk bangkha tijak, nugwi nwng twmani ma hwijak. Yago twiwi nwng khum kwchak, o jora tongsani nwng sarwk maliya. Nono, no, no, no. Pogwi se thangkha kokthairok. Rwchapya bo balokha o rwchapmungrok, stage o bo amswk rwchapjakya. Hambai belai kheno. Norok khnakha Biba Debbarmani khorangno, Biba belai kheno tabukni kwtal kuk rwchapnairokni bisingo jotoni sile khwnathothok khorang bini. Kisisa umorono belai belai kheno khwnathok khe rwchabwi khwnarwi mano, belai kheno khorang kwtwi, belai kheno bini je khorangrok tongmani abo Saregama bai kubuljak, tamo hwnle bo swrwngmani agi tongo bini. Bibano belai belai kheno hambai nini kisisa jora chwngno rwmani bagwi. Phaidi chwng Bibani nokni tabuk kiphil sinai. Ao, phaikha, hai phano cha rok phano kisa phano kharaliya Biba nwng chwngno. Khaninai tabuk kisa norok rest khaikha di, ang bo nokni banta cha swnamwi nai gana. Cha nwngya hai phano chwng thas thang sinai, chwng bo lerjak no nwng haino. Belai belai kheno hambai Biba bai kok sai belai kheno tongthokha. Bini oroni chwng tini kiphil sinai. Tini ni bagwi le aswk wng si tong joto khwnai tongnai ani khani takhuk atai bukhuk chwngno belai belai kheno hambai ma rwo. Jotono no hambai, khulumbai kha.